Tha Palm Sunday, kuku Sunday shi ba. Jisu eno tha tesobi tsü pülü hi müle mülu eno Jerusalem lülü. Mükhrü eno pü küta küva no matsü dolü vo küzü pü külü ba mo. Veli tütse 520 BC tü ce Zakaria sazü küse no chapter 9 verse 9 lü po küsü nü de, Zion nupü, Jerusalem nupü, n küdeo vo zü hu. Püeno matho, püeno külaki khipüta. Mu püeno mününu zono gada pülü lü zü hu. Sizi po küso tha teso hilü hi. Phra küsü, po küsü, hiko hi thi tsüntsui, fulfill thi de. Mha ngo pü. Mhanu, Jisu, thüma makro lü vo mo no, ta lizo, süsi, dita, question süsi ba ta do. Vele müthi se thi no, tha tesobi tsü pülü hi, Jerusalem na püna delü. Judami nye, chüküvo nye tü pülü hi, thüma, chüba no, lü küzü hihi, mhatso küzo thopü ba. Mu pü hi tüce hi, lü küzü Jisu hi, nyepo kütho, mu pü küdeo zo. Külaki khapüsü mi tsü küto thi vo we thi küzü müle mülu eno, müthi se thi eno lü. Jisu Jerusalem lü lütsü müzü zace, mütha küküme küna kütsü se no. Neni, lo ce hi phe de. Gada pü ngo do mo. Mi eno, neni di thi eno gada phüpü ta ha si ta lizo. Nyepo no sümo sü tele po sü de. Sizi sü po küsü. Phe küsü tü no, gada sü pü zü lü no. Jisu po. Mi pü po kuche kümo gada sü yolo sü lü. Eno. Thüma ko sü unü no, rüthu no. Pü welcome thi. Khe kütso shi püsü chode khra. Kuku nyiko püsü chode khra. Tha, uko süna. Kuku nyi hi püsü zasi pü thi no hice hi ba demüzü. Tha uko hice hi lüsü küve zü chole kro pü ta lizo. Jisu gada pü ba kütsü süsü umhüpü ngo mo. Mi pü pece po mo. Pü po vo ngo mo. Veli Jisu eno tümü cezü thi küso. Thümai thi sü. Khonu kholo metü thi sü. So pü eno di pü ce ba shi. Moi di pü lü ba shi. Di pü mhatho thi ba shi. Küve küsü. Metü se ngo tso küba nyepo pü. Mha metüko khipüsü pü bele sü küba nyepo le kütsü sü tha tü sü de. Eno, gada sülü sü lü kütsü. Uco no, u khikernü kütsü zasi. Uco no, pü küdemi pü zasi. Mhanu gura lülü lizo, thitheri zasi tato. Veli, gada, uzo küve tho. Kümünü tho, züzü, khonu pü thi eno, po kütabi. Jehova züzü lü no, pü khikernü sa püsü, lü vele, pü küdemi pü, zasi thi sü. Tha zü kütho lü si ki wo tülü Jehu. Küde tüce, unü no püzü kütsü tüce. U khwene rhü püsü, u chode khra no, unü sa no pü welcome thi shi. Thai, Jisu hi u küdeo thi no, Jerusalem lülü. Veli pü küde no thüma küde bi mo. Jisu küde bi mo. Veli thüma mülülü ba no de küdo. Mha metü kükha küdo. Nyepo pü thi sü. Thüma metüko se thi küdo nano. Lü de. Mha süsü mha küzho de. Utü hice hi. Judami thünye küzho tho. Chü küvo nye, süsü nye küto na no Jerusalem lü vo chüzü. Jerusalem lü küba ko lü khuta mo, vele sonu, Judami metü vo no küngu küba tüpülü Jisu lü de. Mu hihi lü küsüce, kükremi ta to lizo pü lü mepri ta ve. Veli Jisu eno mepri ta mo. Upo zü zülü no pün lü to le ta. Mu lü zo. Jerusalem sü mha küsümi, Farisimi, lesi küseko, mu pethi küzoko ba. Pü ngo mu ba. Tesozo pü, tesozo humüzü ceno Martha mu Maria ni pro Lazar thi mürhü seno, küsa lü no pü mürhü küsüce, thüma kro de no sa müzü tata sü. Hio pono, u Judako khata kota sa, u zo mütate, Romi sorkari mülü lono, u tüce zü mütü müni ta ve mo, sizi de. Süna pütü ta küto, süsü thüma ko no dodi püzü ta. Süna thethi hibi kütsü pülü hi, makro küba tü pülü lü küto süsü pü küre ta ve. Veli pü no mepri ta chemo. A mhatho thi tsün tsosü to, apo zü zülü lü to, mepri chemo no, müle mülu eno, müthi se thi eno, pülü. Pü küdeo tüso. Eli, thüma hiko hi, unü sa no uzü kütsü Friday nha, zo pungu sa no pütü pü va. Veli va shi rhüla süte uti. Utso no, i cezü lü vo no, kürhü künü küla ke khapü tsüto. Iya küde süsü, thüma mülü lü de voto. Sizi eno, pü süsü na müle mülu eno, publicly thüma mütü müngo lono pü lü de. Mhaiko pe küsüce ungo ba. Pürho küzü thüma pü. Kükrenamoli püno tüce sü thi küso kütsü nano, mu unü sa no zü kütsü bi thai te sozo hi lü hi. Uko hi, Jisu hi anano vo de we, sizi eno, uko, u mülü lü no, pü welcome thi ve ma. Uko, Lazar thi küsürho, küsü lü bi mo. Veli thi mürhü küsü, hio sa lü hi, thüma kükroi u sa müzü tata, si ba. Süsa, thenye tü hi lü hi zo shi, Judami lü khuta mo, veli Juda kümomi kro pü ta. Süko sü Greek mi kro pü ta kütsü nano, po kütsü, "We would see Jesus." Hai, Jisu sü ngo ni sa le, sizi küta bi. Thau ko mülü mhülü no, Jisu zü küsü to. Tso tülü hi a kühü khapü sü kümünü pü tsüto. Ba nya po zo, ba küdeo zo, pü po a kükha to. A kühü khapü nya po tsüyo ve, nya po no khi pü sü müto kümha de. Sizi ta zü kütsü tü pü ve. U tü kürü hihi. Uko mütüko se ba vole. Coronavirus. Thini kürü pü zü küsü no, cezü mütü sü küna kütsü tü pü thi. Veli, küse thomi, küne thomi, küku thomi. Daru ceco shi. Thi küve thomi kro pü tho shi. Mha pü thi ndi küta tü pü. Vo uko tso ba. Hi tü hi bi kütsü pü lü hi. Jisu sa kümo sa kre mo le. Jisu pü sü müra münu kümo sa kre mo le. Jisu hi u küdeo ne po le si kütsü u mülü no süsü lü no. Uko u mpe pü sü kümünü pü tsü no. U mülü mhülü no. Jisu zü küsü ki. Thüma thi tso mo shi ba we. Theri thi mo to no. Theri ma vemi sizi ba yo mo. Uko i kürü zü küsü mo to no. Christian mi küve thi ndi. Kürü kürü tü küce kütsü zü küsü to. Vele sishi, Jisu pü küta bi uko i pü ve. Pü küta nano tha tü sü zo lü, pü no Jerusalem lü lü. Sizi eno, pü mhatho thi tsün tso küsü bi. Thai, uko Khrista zana, uko Mary ba we. Uk tü kürü hi lü hi. Uko, Khrista zana, thepu no, kecho thi no, u ketso no, u kephomako, u kejoko, süko zo shi phapüsü Niepoo ce sü no, püzü kekhe thota, püzü küzü veta no, thejo ngo ki tüpü thi mo sü bübi, Niepoo po ce püsü mütü kusülo. Müza.